banyak usaha setelah especially dengan saya dengan Mak Abi ya. Banyak kan orang setelah bawa dia pergi kucing kan, banyak bantu banyak ni lah. Jadi saya walaupun saya rasa bangga, saya sama saya jadi apapun kita malam ini kita sembahyang ya, kita doakan Tuhan biasa itu ada temen ini jangan buat jangan nawaikan ini tayo dulu dulu bayar dengan kan tahu dia tuh di tahun yang yang belum ada kuatnya semua jawaban juga kuat dan semangat apa-apa Abi dia kena cakap selalu ya jadi malam terima kasih lah, terima kasih untuk semua family kita, terima kasih untuk doa lah. Kalau tanpa doa pun hari ini kita tidak akan kumpul dekat sini lah untuk tembut. Memang semua ni datang dari family kita, saya kira lah dari siapa. Memang terutamanya untuk Ibu dengan Mami lah. Raya kesehatan, tenang, tegar, dan berjaya dalam latihan. Berjaya dalam latihan. Oke, jadi kena seperti naikkan syukur adalah tepat ketinggian belian satukanlah hanya bagimu Tuhan.
ayat 19-20. Makinig firman Tuhan niyo. Allahku akan memenuhi segala keperluanmu menurut kekayaan dan kemuliaannya dalam Kristus Yesus. Dimuliakanlah Allah dan Bapa kita selama-lamanya. Amin. Allahku akan memenuhi segala keperluanmu menurut kekayaan dan kemuliaannya dalam Kristus Yesus. Dimuliakanlah Allah dan Bapa kita selama-lamanya. Jadi firman Tuhan ini terang itu Allah jadi memang Tuhan yang kaya, ya, penuh dengan cakap tadi ya dengan semua yang Bapak kita nih. Jadi itulah sebenarnya hati seorang ibu bapa. Apabila saya mengenang mak dan bapak saya, tiada lain selain kita percaya kepada Tuhan. Bukan saja percaya, tetapi setia. Bukan saja setia, tapi melakukan kehendak Tuhan. Itu betul-betul terjadi dalam keluarga kita. Jadi dalam kita hidup kesempatan yang ada, biarlah kita melakukan dan melahirkan dan memberi yang terbaik. Apa namanya, satu harta lah, macam itu yang terbaik untuk generasi kita. Saya ingat semua kita ini susah, sangat susah, tak ada yang susah dalam usia kami. Itulah kalau dikatakan mak dan bapak saya, kalau rajin, mungkin kalau dalam batang tinja loh, sangat kenal orang mak dan bapak saya sangat kuat kerja. Jadi bukan saja kita kuat kerja, tapi apabila kita betul-betul percaya kepada Tuhan, tiada yang mustahil. Sebab firman Tuhan mengatakan, berbahagialah orang yang percaya kepada Tuhan, maka kamu akan diberkati. Bukan saja anakmu, malah cucumu dan divan kita kan, yang ada di dalam keluarga kita, dia akan memberkati kita. Itulah, itu dia. Coba tengok dalam Yesaya kan, itu saya selalu Yesaya satu firman Tuhan yang membentuk kita sebagai orang yang percaya. Kalau kamu percaya kepada Tuhan, bacalah dalam firman Tuhan. Disitulah segala-galanya akan ada. Dalam Yesaya, disitulah hikmat dia kepada kita. Di situ dia mengajar, tak payah cari yang lain. Dalam firman Tuhan saja. Yang kaya ada. Salomo yang sangat kaya. Yang sangat pintar, dialah yang sangat pintar. Yang pahlawan siapa? Daud yang pahlawan. Dia dapat mengalahkan satu Goliat yang sangat besar karena percaya kepada Tuhan. Jadi itulah dia punya kunci bagi kita yang sudah menerima Tuhan sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita. Dia kata, takut akan Tuhan dalam Yesaya 1. Takutlah akan Tuhan, dia kata, itulah puncak hikmat. Hikmat, tanpa hikmat kita tidak akan dapat buat apa-apa. Jadi kita nih apabila saya tengok kita sudah diberkati Tuhan. Dan biarlah kita menghitungkan kebaikan Tuhan. Jadi apa berkat yang Tuhan adanya, biarlah ia akan berterusan. Bagaimana dia berterusan tidak akan putus, kita percaya kepada Tuhan. Melakukan dia. Menjadi saksi yang baik kepada orang yang di sisi kita. Menjadi terang kepada orang yang baik pada sisi kita. Saya ingat sampai sekarang apabila orang melihat saya, orang akan memeluk saya. Oi, saya sangat rindu dengan mak kamu. Kalau masa kita irau macam ini, kalau ada pemibu macam ini, kalau ada apa, kamu dia lakukan dulu. Aduh, saya kata, dia meninggalkan satu legasi yang sangat baik untuk orang lain. Ayo, lunai tok tayo hinam deh. Usiha bungat-bungat. Yo, tok sayo hinam, usiha tok sayo hati ikam pernah. Yo, cabai na hinam lunai. Kalau harim tenang lim kata orang. Ayo, tapi dia tidak menikmati itu. Dia Tuhan lebih menyayangi dia. Jadi inilah beliau satu pengalaman saya dulu masa muda lah mungkin kita membesar dengan bapak yang betul boleh dikatakan saya percaya itulah yang percaya betul-betul kepada Tuhan saja percaya. Kalau hari 3 orang lain semua tidak balik ke kampung, tapi dia balik berjalan kaki. Jalan kaki karena dia mau pergi sembahyang.
hari 6 hari Minggu dia tak pernah tinggal. Sebab itu yang dia menguatkan saya. Kalau saya malas pergi sembahyang, kenapa bapak dan mak saya berjalan kaki balik ke sembahyang? Kenapa saya yang ada kereta itu diberkati Tuhan lewat daripada kesediaan mak dan bapak saya? Kenapa saya malas pergi? Saya selalu mengingat itu aja, itu yang dia tinggalkan dengan saya harta. Bukan dengan saya saja, tapi dengan kami orang adik-beradik lah. Macam itu. Jadi saya sangat juga macam mana Tuhan memberkati orang lain, macam mana Tuhan memberkati kita yang semua ini. Apa tidak juga Tuhan akan memberkati kita semua. Jadi masa saya sekolah dulu, akhirnya saya tengok ada salah buku teks itu kan. Saya tengok ada kan dalam macam doktor lah, apa nama, semua macam-macam lah. Saya tengok satu perempuan itu kan dalam buku teks itu ada satu depan dia komputer dia buat macam ini, kerani. Tapi saya tak tahu apa itu kerani. Ayo, saya kata, saya mau jadi kerani lepas ini. Saya tanda macam inilah saya di suatu hari nanti. Saya pikir macam itulah. Tanpa ada apa-apa. Cita-cita bukannya mak kita pun bukannya tahu apa kan. Apabila saya lama lepas ada kerja kan, baru saya pikir, aduh rupanya saya betul kerani. Cobalah saya pikir itu kan ada yang simpan di CD itu kan. Cobalah saya berimpikan doktor, mungkin saya jadi doktor lah. Macam itu. Jadi Tuhan tahu hati kita. Jadi bukan senang nak jadi senang, tapi Tuhan mengajar kita, membentuk kita. Saya ingat saya ambil masa apa dengan abang saya yang sulung. Dia ini seorang yang di antara kami memang dia sangat pintar lah. Bukan saya nak puji, tetapi saya ingin apa yang kita Tuhan berkati, saya mau itu jatuh kepada kita semua lah. Bukan juga tidak berkati, tapi semua kita diberkati. Tidak semestinya kita ada kerja lah macam itu, tapi itu adalah mujizat Tuhan yang sudah benar-benar berlaku lah dalam hidup kita masing-masing. Berkat Tuhan itu memang lainnya cara dia datang kepada kita. Apa yang paling penting adalah kesetiaan kita kepada Tuhan. Sebab sekejap lah, apabila kita melihat sekarang ni kan, saya tengok tidak semestinya 60 orang, 70 tahun, 60 tahun, 30 tahun, 90 tahun Tuhan ambil. Baru-baru ini kawan rapat saya pun sudah dipanggil Tuhan. Down terus tuh. Tapi apabila saya tengok apa yang dia buat kan, dia melakukan yang terbaik apabila dia hidup. Dia sebagai WDP Temanggung Muhib, dia sebagai bendahara di PPK dia sekolah minggu daerah, dan dia juga admin orang itu gereja BM. Apabila saya menghitung, biarlah Tuhan mengambil dia, mungkin dia sudah pernah. Tapi apabila kita tengok dia sudah melakukan yang terbaik untuk Tuhan, dia sudah mengerjakan itu tugasan dia sebagai seorang yang telah mengaku percaya kepada Tuhan. Jadi apabila saya tengok abang saya yang sulung dia agak menonjol di antara kami orang adik-beradik. Ya, kalau dari segi pandai boleh saya katakan dia pandai sebab bapak tidak pandai kan. Tapi kenapa dia boleh macam itu? Jadi bapak saya memang menaruh impian yang sangat besar dengan dia. Dia mau dia jadi seorang doktor. Tapi apabila benda itu tidak tercapai, kenapa tidak tercapai? Dia kecewa. Tapi Tuhan punya rencana yang terbaik sebenarnya. Apabila saya memperhatikan kenapa dia tidak jadi doktor. Satu, apabila dia kalau dia jadi doktor mungkin dia tidak akan dapat sponsor. Apabila dia ini jadi sekolah, dia laluan dia bukan senang juga sama juga dengan dia. Bukan senang dia berada sekarang ini. Laluan dia sangat bengkak-bengkok. Masa itu dia pergi universiti di ITM bukan U dulu lah. ITM Pahang. Dia hantar dia masa itu tidak ada telepon di kampung. Lepas itu lagi tidak ada buku akaun, lepas kita belum kenal sangat masa itu. Macam mana dia merelakan dia pergi di sana dengan iman saja. Tak ada saudara marah masa itu. Dia pergi ke Pahang sana, ITM Pahang. Dia kata dia sangat itulah, dia sangat takut, tapi dia tetap percaya kepada Tuhan. Lepas itu dia terus, lepas itu dia mau sambung negeri dia di Unimas, dia kerja, lepas itu dia di Unimas sana. Lepas dia pergi ke Unimas sana, tiba-tiba orang terus melamar dia menjadi pensyarah di sana. Lepas itu apabila dia jadi pensyarah di sana, dia dihantar master itu Unimas yang belanja dia. Lepas itu dia dihantar ambil PhD di Australia, semua kerajaan yang belajar dia. Lepas itu dia kerja di sana. Jadi satu lagi yang saya pikir selepas ini, kenapa dia tidak
apa yang kita ingin bukan kehendak Tuhan, tapi Tuhan punya rencana. Lepas itu apabila dia berada di Unimas, dia rasa macam agak boring lah macam itu. Lepas itu dia minta kerja, dia ditawarkan menjadi pengarah gas Sarawak. Jadi pengarah gas Sarawak, dia dipinjamkan oleh kerjaan negeri untuk 2 tahun. Jadi di sinilah saya tahu connection dia kenapa benda itu keinginan kita tidak sama dengan keinginan Tuhan. Rupa-rupanya ada sebabnya. Satu, apabila kalau yang pipeline itu pipeline yang daripada Bintulu pergi ke apa nama KK itu yang sekarang ini kan yang berada ada satu stesen mereka sebagai pejabat mereka dengan yang Philip punya yang saya. Jadi ada sebab Tuhan. Rupa-rupanya dia pengarah gas. Kamu tahu orang yang pekerja-pekerja itu dia pergi jumpa siapa? Dia pergi jumpa abang saya, dia pergi tanda tangan. Abang saya yang ketua mereka, abang saya yang bos di Sarawak ini. Jadi apabila dia jadi bos, jadi semua itu akan ada sebab dia, ada berkat juga di sebalik itu. Kita diberkati lewat daripada itu. Paham maksud saya? Jadi abang saya yang bos, tapi mereka bertapak dengan Philip di sana. Jadi dia akan ditambahkan lagi mereka sewa di sana sampai 5+3 kah. Jadi 10 tahun kah, 7 tahun. Dia sewa di sana. 8 tahun. 8 tahun dia bersewa di sana. Berkat Tuhan yang tidak pernah terjangka di dalam hidup kita. Dan selepas ini lagi dia tidak tahan kerja di sana sebab dia terlalu itulah kan penat. Lepas itu dia balik ke Unimas. Apabila dia balik ke Unimas, apabila dia berada jadi pengarah tadi, dia jadi pengarah semua orang nampak sudah kan? Kita di atas Pak. Jadi kita akan bergaul dengan siapa? Tidak kita bergaul dengan orang bawahan kan? Semua di orang di atas sudah. Jadi apabila sudah dia di atas, dia diberkati lagi akhir ini. 1 hari bulan 3 ini nanti dia akan menjadi General Manager di SEB. Sarawak Energy Berhad. Ya, jadi dia akan berada di sana. Apabila Sarawak Energy ini tadi, dia jadi salah satu di sana. Jadi kita syukurlah kita akan dapat inilah nanti lepas ini sebab SEB yang di dekat di Lapuk tuh yang baru tuh mereka bertapak di sana. Jadi apabila mereka bertapak di sana, dia ini akan jadi bagi info kepada kita. Dan sekarang ini satu info yang sudah dapat mereka bertapak sewa homestay family itu selama kontrak 2 tahun. Jadi itulah berkat Tuhan kan. Bagi saya di luar dugaan kita kan Tuhan sudah atur itu semua. Dia tidak kepada mati seorang. Kalau dia di dokter dia kan jadi mati seorang kan. Jadi apabila dia jadi macam ini tadi, jadi dia akan connect kepada kita yang di sini. Jadi luar biasa lah kan. Apabila saya pikir itu kita anak petani, kita anak di luar bandar, kita tidak tahu apa-apa. Masa itu pun bukan ada orang yang saudara kita yang menjadi menjadi guru lah, apalah, bukan macam sekarang kan. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Apabila saya pikir itu punca adalah satu kesetiaan mak bapak kita lah. Itulah kita ada pada saat ini. Jadi saya selalu berpikir luar biasa. Saya selalu menghitung kebaikan Tuhan. Saya selalu menghitung berkat Tuhan. Jadi apabila mak saya meninggal, saya menjadi ambil alih. Tak ada siapa yang mendoakan kita lagi. Sebab saya tahu mak saya sangat berdoa. Tidak pernah dia tidak mendoakan kami sebagai anak-anak dia. Jadi kami masing-masing mengambil tanggung jawab untuk mendoakan satu di antara satu macam dia tadi dia berdoakan kita semua. Itulah kita punya kita punya orang yang siap percaya kepada Tuhan. Kita setialah. Saya selalu berpikir Tuhan ambil saya apabila saya tengah percaya kepada Engkau. Tuhan ambil saya apabila sudah rumah saya di surga sudah tersedia. Apa yang syukurlah kan Tuhan bagi panjang umur kepada kita. Melihat orang yang sudah pergi itu menjadi pengalaman dan
bagi kekuatan kepada kita dan supaya kita setia. Kemana kita pergi? Memang itulah yang dia kan antara surga neraka saja. Bagi kita yang sudah percaya kepada Tuhan. Jadi Abi, tiada yang mustahil bagi Tuhan kan. Abi bilang saya dengar kamu sebagai seorang mak bapak memang kerinduan dia satu. Kamu pandai sekolah. Ya impian dia sudah tercapai dengan kamu orang 3 adik-beradik. Abi bilang saya perhatikan itu. Itulah impian mak bapak kamu. Kamu sudah menunaikan dia. Dan kamu telah memberi yang terbaik kepada bapak kamu. Itulah anak yang baik. Okay? Apabila lagi sekarang ini dia berusaha lagi untuk berdoa kepada kamu sehingga kamu mendapat. Saya masih ingat lagi kita datang di sini pukul 10 malam kan bersama dengan Michelle, adik semua kan. Sebelum kami interview kita datang di sini untuk mendoakan kamu. Masa itu kerinduan saya, Tuhan tolong kerinduan mak dan bapak dia untuk menjadikan seorang anak dia menjadi bekerja sebagai orang kerjaan kan. Saya berdoa itu, saya betul-betul hati saya, Tuhan tolong dia. Ingatlah apa kerinduan mak dan bapak dia. Macam itu. Bukan juga yang tidak semestinya lah kita yang kerja nih itu. Yang lain pun apa-apa yang kita buat, biasa kita rajin sejak asal kita berusaha dan bersandar kepada Tuhan. Tak ada yang tidak berjaya. Semua berjaya. Jadi apabila saya dengar itu, oh Tuhan terima kasih, Tuhan telah membuka berkat Tuhan di dalam keluarga ini. Jadi bersyukurlah dia. Jadi apabila kita sudah mendapat kerja, satu hal yang kamu ingat, asap apa yang kita miliki itu datang daripada Tuhan. Jadi pulangkan syukur kita kepada Tuhan dengan itu dan dengan tingkah laku kita, perbuatan kita, dan apa yang paling penting adalah iman percaya kita. Tak ada yang mustahil. Lepas ini akan ada banyak lagi yang kamu akan miliki apabila kamu percaya kepada Tuhan dengan sepenuh hati kamu. Bukan sekadar kamu saja, mungkin teman hidup kamu dan anak-anak kamu juga nanti semua itu akan diberkati. Apabila kita percaya kepada Tuhan, Tuhan sudah janji itu. Setiap orang yang kamu akan diberkati, sepenuh meja itu akan penuh. Dia kata, dan berkat Tuhan itu tidak akan berhenti seperti air sungai yang sentiasa mengalir. Apabila sentiasa sungai mengalir, pohon-pohon di tepi itu akan subur. So kita percaya kepada Tuhan. Berkat Tuhan tidak pernah berhenti. Jadi itu yang saya sharingkan dengan kita semua lepasin pada kita malam ini. Dan banyak anak-anak kita yang masih kecil nih. Jadi peluang yang ada, hikmat yang ada, pengetahuan yang ada, kita sudah pandai baca semua. Rajin-rajinlah. Jangan harapkan cikgu saja. Rajin-rajinlah kita mendidik anak kita. Handphone ini memang dapat dielak, tapi kita lah pandai give and take lah, macam tarik tali lah. Jadi belum terlambat lagi untuk semua generasi generasi Oko lain menerima berkat yang lebih besar lagi. Bukan menjadi ekor, tapi jadi kepala. Itulah janji Tuhan dengan kita. Jadi saya minta maaf sekiranya mungkin menguris perasaan apa semua itu, tapi itulah kerinduan saya juga dengan kamu orang juga, supaya kita sama-sama angkat, bukan saja kita diberkati di dunia, tapi akan diberkati di surga, memiliki dan hidup yang kekal dengan Tuhan. Yang last itu, saya teringat dengan mak saya. Apabila dia sebelum dia meninggal, pada hari yang itu pukul 6 pagi, Taman Cijan Daud. Mungkin ada yang kenal di sini, Taman Cijan Daud. Dia berada di Kucing. Masa itu dia sakit juga, dia kemo juga. Dia call saya pukul 6 pagi. Lunai, dia kata. Kalau mak kamu terus hidup nanti, puji Tuhan, dia kata. Dia menangis. Saya paling tak suka. Bagus kamu kenal kamu, kata. Saya tak suka orang dengan macam itu dengan mak saya. So, saya mau mak saya hidup. Jadi saya tidak mau orang negatif kepada mak saya untuk pergi. Saya tidak dapat menerima. Dia kok saya macam itu. Kalau Tuhan ambil mak kamu, puji Tuhan. Kalau Tuhan bagi mak kamu hidup, puji Tuhan. Dia kata. Dia menangis. Lepaskan mak kamu Luna. Jangan menyertai dia dan engkau akan bersama dengan dia. Pada waktu malam Tuhan Yesus, engkau seperti mana engkau telah memimpin Israel Tuhan. Pada waktu malam engkau lah yang menjadi tiang api kepada mereka Tuhan Yesus. Dan pada waktu siang Tuhan Yesus, engkau lah yang menjadikan awan sebagai kompas kepada mereka ya Tuhan Yesus. Demikian juga api Tuhan Yesus sepanjang dia akan
melalui praktis teknik Tuhan Yesus. Susah dan senang itu Tuhan Yesus. Tiada yang mustahil di dalam Engkau ya Tuhan. Engkau yang akan bekerja, Engkau yang akan campur tangan, dan Engkau yang akan memimpinkan dia. Dan kami percaya dan yakin dia akan menghabiskan training ini Tuhan Yesus dengan satu kejayaan yang luar biasa Tuhan Yesus. Karena iman dan percaya abdi kepada Engkau ya Bapa, dan kami yang ada di sini ya Tuhan Yesus. Terima kasih Bapa, terima kasih ya Tuhan Yesus. Jadikanlah dia anak. Ini apa, sambal buah mangga. Ini apa, sup terong asam, kari, sweet sour. Saya tengok dulu. Kakak ambil pinggan makan ayam tuh. Ambil nasi makan. Pergi ambil pinggan. Abang, mami ambil ni kan.